Jo, liebe Leitel, des isch mir e Freid, emol endlich herzlich enk do begrießen do, zminger do in de Stadt. Weil mir haben uns denkt, es isch wirklich e große Leistung gewesen, dass ihr uns habt immer diese stille und lautlose Hilfe zuteilen lassen in Südtirol. Und mir haben uns denkt, es muss emol aubekommen zu enk. Na, sagen mir, wie gesagt, herzlichen Dank. Mir können enk aa bestätigen, dass mir mit dem Geld, was ihr uns gebt, sorgfältig umgehen. Gell? Mir kaufen nur den ganz günstigen tschechischen Sprengstoff. Na, und es isch aa, mir möchten uns aa bedanken bei Persönlichkeiten wie zum Beispiel enkerm Erich Kiesl, enkerm ehemaligen Bürgermeister. Na, mir wünschen ihm, dass er noch recht lang krank isch, na, damit er net so schnell zum Plätschacher einirücken muss. Na, und mir können em Kiesl Erich aa bestätigen, dass er Häusele, was er so günstig hat kriegen können bei uns daheim, dass mir des bewachen rund um die Uhr, und wann e Journalist kommt, dann bringen mir ihm eine auf die Nase, dass ihm des Türgele vergeht. Gell? Aber liebe Leit, bevor mir jetzt nachher alle miteinander in den Chor einstimmen und miteinander singen zu Stadelheim in Banden, da hab ich enk etwas mitgebracht, des ein Schmankerlen, akustische Schmankerlen zum Anhorchen. Net wahr, da sind wirklich wunderbare Sachen dabei, und zwar Gebirgsschützen-Meditationen für stille Stunden, wenn man mal meditieren möchte. Net wahr? Und zwar haben wir da Schmankerlen, das erste, was wir haben, das ist von 1947, ist das, das Bergiselschießen, net wahr? Und ja, das spiel ich enk jetzt einmal vor, da muss man zulosen jetzt, das heißt einmal Silenzium. Das ist etwas Herrliches. Ich hab noch was anderes da, das ist von 1958, ist das, das ist in Franzens Fest, ist das eine Meditation, da kann man nur sagen, also herrlich, warten Sie mal, ich spiel's Ihnen vor. Es tut mir leid, da ist der Ton nicht ganz sauber gewesen, gell? Da müssen wir noch einmal wiederholen. Müssen wir es noch einmal. Warte mal, ich spiele mal so und jetzt! Ja, ich weiß, das sind Delikatessen, sind das, gell? Also, ich kann enk bloß sagen, das Kassettele haben wir mitgebracht für enk. Ja, das können Sie kaufen, käuflich erwerben für 25 Markel. Seid ihr dabei? Ja, da können Sie es wiederum eine stille Hilfe gewährleisten und zum Schluss sag ich noch ein Spricherle. Ist der Weg auch noch so steil, ein bissel ebbs Geduld derweil. Pfiat enk noch.